Bapak ini ngeluh. Katanya roda sepeda listriknya goyang dan keluar suara aneh. Pas saya cek, ternyata dinamo sepedanya sudah rusak, makanya goyang dan ngeluarin suara aneh. Langsung aja kita lakukan penggantian dinamo. Bongkar semua part dan rodanya. Karena stok dinamo kita sudah habis, jadinya kita pakai dinamo D8S untuk sementara. Setelah dibongkar, lanjut dipasang ke sepeda yang kita perbaiki. Pasang semua komponen pada dinamo dan rodanya. Akhirnya roda berjalan dengan mulus dan tidak ada suara aneh lagi. Ya iyalah mulus, namanya dinamo baru. Akhirnya sepeda listriknya sudah bisa digunakan lagi. Dadah, terima kasih sudah bersama Yunfly Medan Johor ya Pak.